Лаҵарамза 21 ашықәс анихадароу агәаларшәаратә рыцхәқәа ируакуп. Есышықәса ари амш аҽны имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа аԥсуа цәа ҷыда рхоуп. Аҟәа Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟынтә аҿар аԥсуеи адыгеи бираҟқәа рхашәыршәыруа ацәашьқәа кны амҳаџьырқәа рбаҟахьы шьапыла аԥшаҳәа иқәсит. Аколонна хәыҷи дуи рылаԥш аднаԥхьалон, амҳаџьырқәа рҭоурых рыбла ихгылон, уи иалахәыз иазгәарҭон, зҭоурых зхашҭыз ԥеиԥш шимам. Еснагь схы иалсыршоит есышықәса ахалархәра, избан акәзар, ари амш игәыҭшьаагоу мшуп, ари ҳара ҳҭоурых ауп, ари ҳара ҳабацәеи ҳабдуцәеи изнысыз, изхысыз ауп амҩа. Аҟынтәи иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоуп ауаҩы ихы алаирхәырц. Сара сгәы иаанагоит, иахьатәи аусмҩаԥгатә ҳазҿу ари, хымԥада, акы иахәҭаку усуп. Ара Аҟәа раԥхьаӡа акәны схы ихаласырхәо, аха сара хымԥада Гагра, Гәдоуҭа еснагь ахалахәара ҟасҵоит. Ари амш ҳҭоурых дунеихан ианымҵуа бӷьыцуп. Ари амш дунеихан иаҳхашҭыр иалҵуам, убри азыҳәан са сгәы иаанагоит, ари даараӡа крызҵазкуа мшуп ҳәа. Уи аамҭазы абаҟа аҿаԥхьагьы ауаа аизара иалагахьан. Ашәҭқәа рышьҭаҵара ацеремониа иалагеит. Ара иҟан аҳәынҭқар анапхгара, арепатриантцәа ҭаацәала ауаажәларра. Аҳәынҭқарратә хортә капелла инанагӡоз ашәақәа улаӷырӡ ааргон, уцәа уҭнарӡыӡаауан. Амҳаџьырра ҳҭоурыхтә хдырраҿы наунагӡа рыцхә еиқәаҵәаны иаанхоит. Зқьышықәсала зыԥсадгьыл аҿы инхоз ҳауаажәлар ари аҭоурыхтә ӡыблара иахҟьаны еиҩшахеит. Иҭацәит ашьха руа жәларқәа рынхарҭа ҭыԥқәа. Араҟа еизаз зегьы ҳажәлар рлахьынҵа еиднакылеит, рҭоурыхтә ԥсадгьыл азы ихәарҭоу аҟаҵара рҽазыршәоит. Анаҩс аусмҩаԥгатә алахәылацәа ашәҭқәа амшын ихырҵеит. Уи рхаладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра реилазаара. Кавказ аибашьра иалаӡаз ргәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵан, ҩаԥхьа амшын аҿықәаҿ ашьамаҟа ду рыблит. Нарҭаа рымца еиқәырҵеит. Ашьамаҟа аԥсреи аԥсҭазаареи шеибарку аанарԥшуеит. Аԥсҭазаара аинтәылареи аԥсабареи ирсимволуп. Кавказтәи аибашьра ашьаарҵәыра, ахҟьаԥҟьақәа ирыхҟьаны, зҭоурыхтә дгьылқәа ирыхгаз, рхылҵшьҭрақәа иргәалашәоит рџьынџь. Урҭ рахьтә аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәаанырцәынтә зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа игьежьыз аԥсуаа рхыԥхьаӡара маҷым. Ари амш аԥсуа жәлар рзы хашҭра зқәым, игәыҭшьаагоу рыцхәны иаанхоит. Сгәы иаанагоит, иахьатәи амш аԥсуа дахьыҟазаалакгьы игәаҿы, хымԥада, ари ахҭыс игәалаиршәоит. Дахьыҟазаалакгьы, ҳәынҭқаррас дызҵанакуазаалакгьы, избан акәзар, ари ҳара ҳҭоурыхуп, ҳҭоурых даара иуадаҩу, ҳажәлар абжеиҳараҩык рыԥсы ҟьаны адунеи иалазԥсыз усуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳзы ари арыцхә кыр аҵанакуеит. Сгәы иаанагоит, аԥсуа жәлар рыԥсы ҭанаҵы аҭоурых ҳахьынӡаҳгәалашәо, ари ахҭыс хашҭра ақәӡам. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аҭоурых уадаҩы алкаа азутәуп аԥеиԥш ҳауразы, азхәыцра азутәуп уаҵәтәи амш, даҽазныкгьы ас еиԥш ауадаҩрақәа ҳажәлар дунеихаангьы иҭамгаларазы. Агәаларшәара асимволра зызуаз, еиқәҵаз Нарҭаа рымца акыраамҭа рыбла рзаҟәгомызт еизаз. Уи ацу ахьаа рхы-рҿы ианубаало ҿымҭ игылан. Сара иахьеиԥш, есышықәса ианымҩаԥысуа араҟа саауеит, ари акциа схы аласырхәуеит есқьынагьы. Анаҩсан иазгәасҭарц сҭахуп, сара Аԥсны аҵарадырра академиа сҭоуп, убраҟа аҵара ахьысҵо тема, кандидат тема иахьӡуп, хаҭала исыҩуеит репатриантцәа ирызкны, амҳаџьырра ирызкны акандидаттә усура. Иахьынӡасылшо аҭҵаара саҿуп абри азҵаара, убри инамаданы сара сзыҳәан акырӡа акрызҵазкуа мшуп иахьатәи амш. Агәалашәара зцу, даара иҵаулоу мшуп. Сзацәажәоз Ҳаири Қәҭарба Ҳџьынџьуа иҳәон, Кефкен ақалақь аҟны 10 000-ҩыла абас ацәашьқәа ркны, ашьха ирлашо, убрагьы убыс агәалашәара мшы шымҩаԥырго. Сара Аԥсадгьыл абжьы адырраҭара садҳәалоижьҭеи иара уанӡагьы аинтерес сыман, аха уажәы даҽакала аинтерес сымоуп, ҳџьынџьуаа рыҿцәажәара даара, иашаҵәҟьаны, уа аус зуаз уаанӡа иахьа ашьыжьгьы Сырма Шәԥҳа еиҭалҳәон, иргәалалыршәон, даара рџьабаа рацәоуп, ирыҿцәажәахьеит ҳџьынџьуаа, аха аԥхьаҟагьы изыҿцәажәатәу, иҭҵаатәу аҭоурых ари аԥсуаа ҳҭоурыхоуп. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәраз аҳәынҭқарратә еилаки уи иаҵанакуа Омар Бигәаа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рҭоурых амузеи. Раԥхьаӡа акәны иааҳартит аԥсуа жәлақәа ахылҵшьҭрақәа рышәҟәы захьӡу, рыҵла захьӡу ацәыргақәҵа. Иара убра ианаҳҵарц ҳҭахуп, ишьақәҳаргылар ҳҭахуп амҳаџьырра зхьысыз, ԥырхага знаҭаз аԥсуа хылҵшьҭрақәа рсиа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳҵарауаа дуқәа Чало Денис-иԥа Инал-иԥа, Руслан Гәажәба абри азҵаара аҭҵаара рнапы алакуп, рҭҵаамҭақәа рҿы иҟоуп адыргақәа, адыргаҷақәа ажәлақәа иртәу убра, аха иҟоуп макьана инагӡаны иҭҵаам. Абри ашәҟәы ааҳартит, иахьатәи амш иалагӡаны амузеи ашҟа имҩахыҵызгьы, иара амшын аԥшаҳәаҿы ара иааиз ҳажәлар рхаҭарнакцәа алшара рыман рдыргаҷақәа убра арбара. Убас еиԥш ҳара абри асиа нагӡаны ишьақәҳаргылап ҳәа ҳаҟоуп. Уи иацаҳҵо ҵыԥх иҟаҳҵаз, ажәлақәа, Аԥсны зынӡа иқәҵыз ажәлақәа рсиа уи хазы иҟоуп. Убра иҟаҳҵеит алаба иахшьны абарҭ адыргақәа узырбо, даҽакала иуҳәозар, аҭарчеиқәа. Амҳаџьырқәа рбаҟа азааигәара иҟаз ауаа акыраамҭа Амшын Еиқәа ихыԥшылон. Дара зызхәыцуаз, здыруаз рхаҭақәа ракәын. Аҵх анаскьара ишаҿызгьы, урҭ аҩныҟа ацара иахыццакуамызт. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.